Jelema belog cai-cai bani ngedorang panak kéné. Hah. Én malu, hah. Kéto keneh Ni Pan Sari. Né suba anggon ngolah I Belog. Orahang jumah gaé kéné, orahang jumah gaé kéto, sesai ya belog-belog kéné. Sing taén anaké bangun ida upah, da upah ngasih, upah anaké bangun ida, kéto baé Ni Pan Sari. Nah, sedek dina anu, Pan Sari ngajakin I Belog magaé ka Cari. I Belog ngarunanya majalan ka Cari, sambilanga ngaba jaja begina putih magoréng. Neked di Cari, pejanga lantas duur pundukané, apang masaih cara taluh takut. Nyén malu, cening ajak mapedah, taén apa kén taluh kakul né? Kéto suba ngesik cara jaja beginané makepik-kepik. Kenehné I Belog, apang sing ida tekén Pan Sari. Neked lantas Pan Sari di Cari, laut ngajakin I Belog magarap. Wih, suba tengai lantas kanti magarapan. Seduk lantas basangné I Belog, menengkahang ia ka pundukané, nunduk jaja begina ané pejanga tuni semengan. Ento lantas daar. Kriuk, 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 wih, jani I Belog makinyukan. Pan Sari bengong nepukin I Belog. "Eh, Belog, apa daar cai ento? Jani sing kinyukan cai né." "Taluh kakul, Bu." "Taluh kakul? Bang bapa ngidih arti." "Bapa sing ja bisa naar taluh kakul." Nah, sawiréh pesanget kenehné Pan Sari lagi ngidih, bangé lantas ngidih abdé. Mara daar tekén Pan Sari. Kriuk, kriuk, pih, ngasang jani Pan Sari. Buin nagih ngidih, nanging suba telah. Mapan suba bangun, mulih ia I Belog. Pan Sari nu ia paling ngalihin taluh kakul duur pundukané. Nah, disubané maan taluh kakul legemel. Ento lantas daar tekén Pan Sari. Kriuk, kriuk, bih, Déwa Ratu sing koda-koda pada ngrasa ngadih. Udah-udah lantas Pan Sari. Aduh, kakéng-kakéng I Belog. Bakat waké nguruk. Gedeg basangné Pan Sari. Laut ia nyelék ati. Lawané lantas mulih. Nah, gelisang sampun énggal. Neked lantas jumahné. Murda ia tekén pianakné. Kéné pianakné. "Ih, Bapa, adi ja nyidang Bapa unduk-unduk tekén I Belog. Sing bisa Bapa ningalin, cén taluh. bunga bapané bakal ngrabin sanggahé Badung. Jani, cai gelah ajak bapa ngalih dot ka alasé. Kénkén, sanggup cai? Nah, oh. Ya, iya, iya. Majalan lantas ajaka dadua ka alasé. Alasé né tenget saja. Liu ada beburon galah. Kenehé mangsang, apang ditu belog mati amaq macan. Nah, neked lantas di tengah alasé, ngréngang ia piané Pan Sari, ulian jejeh ada beburon galah. Munggih tekén i belog. "Éh, éh, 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 dong, dong, dong. Cai nongos di betén nah. Aku ja menék ngalap dot, cai munduhang di betén." Saut i belog. Nah, oh, nyak i belog kedidian. Menék lantas Pan Sari ngalap dot tur ulung-ulung. Disubané betén dot liu, dudunga tekén i belog tur munduhanga. Ningeh lantas ia munyi. Munyi napi to? Munyi napi to? Macelep jani, macelep jani, macelep. Macelep lantas ia tengah doké kandilé. Ditu lantas ia pules. Nah, uli duur punyan jagané, dengah-dengah ia Pan Sari ngalih i belog, nanging sing tepuk. Kéné kenehné Pan Sari. Bah, suba mati amaq macan nasné. Tuun ia kalingang Pan Sari. Laut negul dot tur gandong. Malaib jani ia pesu di alasé, wih, serandang srendeng Pan Sari malaib pang énggal pesu di alasé. Nah, gelisang sada énggal. Neked lantas Pan Sari jumahné, laut ngejang dot. Aduh, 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 sakit bangkiangé. Baat saja dot kéné. Jag-jag inget tekén pianakné. Bé, dadi padidian, Bé? I belog nak dija? Suba mati nasné amaq macan. Bé, Bé, sing dadi kéto, Bé. Nah, siap. Nah, mara kéto, pesu lantas i belog uli gulungan doké tur mamunyi. Wah, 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 cangkem uling napa? Pih, Déwa Ratu, makesiab ia Pan Sari, malaib ia nyemak arit tur nguber i belog. Éh, belog! Dong cai gandong cang uling tuni, mati cai jani mati. Pesan Pan Sari nguber i belog. Sing tepukina ada bangbang jeg macemplung batisné Pan Sari di bangbangé ento. Ngemasin luh lantas batisné Pan Sari. Aduh, sakit. Jag-jag inget lantas tekén pianak. Mimih, Bé, melih tiang suba ngorahin bapa. Da ja bapa kékéné, Bé. Nah, sing dadi mamati-mati, Bé. Atmané ento tuah Ida Sang Hyang Widhi sané nuénang, sing dadi iraga mamati-mati, Bé. Aduh, pelih bapa, Luh. Né suba madan tain belék, tain plenget. Suba jelék mara. Nah, kéto subané. Pikolih satua né, omong kenja iraga ngelah. Sing dadi iraga capah tekén anak lén. Yadiastun ia belog. Danu Pangruwagan. Patilar Sang Hyang Atma ring angga sarirané punika patut taler pelajahin. Mangda ninutin taler pikangkang sang pangawrah sané kabaos Atma Kertih Udiana Purnaning Jiwa. Inggih, gampang ampun abadipura, dulurin antuk ngabida sakti. Kirang langkung titiang nunas pangampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi. Inggih, kadi asapunika.